Осы сенбіде айтыскер ақын. Мойнында екі есе үш есе жүк тұрады десем өтірік айтқандық емес. Жыршы. Айтыста қазір ең осал тұсы бар. Ол кемшілік ең бірінші өзімнен бастауым керек. Ерке Бұланқай Назардың отбасындағы. Бұл үлкен мейрам менен қатар кеп тұр. Әуенмен көрсетейін саз әлемін. Ең ұлық мейрамымен құттықтаймыз. 25 жасқа толған қазақ елін. Сен білікті. 9:00-де.